Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Ay, sobrang init. Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:41 ninaga. Ang oras atod po sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your 10 Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indo mga tugang kang klinik ni Dr. Rodi Ante. Pipaaram po sa Indo. Gabos na sayang klinik bukas. Asin si Dr. Rodi yaon sa saya pong klinik. Yaon po man nakabugtak sa Santa Teresita Hospital Building. An oras hatod sa Indokang. New Bear Brand Tono Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Bueno, oras natin mga tugang 15 o 16 minutes bago mag-alas-8 aga. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po mga tugang taghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po an hapot. Padagos na naglalangkaw mga tugang ang kaso kan COVID-19 sa Bicol Region. Ha? Ingat po kita. Kadakol po kan mga lockdown mga tugang na mga opisina. Hindi po sa Legazpi, sa Daraga, nagpo naman po lockdown si Mayor Vic Perete. Sarong butika sa Daraga ni pinag-order niyang i-lockdown. Epektibo kaso hapon, mga tugang dahilan po may mga nagpaparasitive na mga empleyado. So sa Satuya Gabos, mga tugang ang pag-iingat ang dapat na pag-iingat. Po para sa Gabos, dapat po Gabos kita naka-mask kasi naka-face shield magkakatabang niyang kimaray, inobserbar mga tugang tabi, giraray, ulit-ulit na kayo ng gobyerno sa social distancing. Tapos sabi ni Assistant Director Perchito Abilino, mga tugang, naging kampante daw kita Gabos na mga Bicolano. Yan ang sabi ni Dr. Abilino sa News Takasubago. Naging kampante na lang daw kita dahil ang may vaccine, naging loose. Mga tugang ang implementasyon niya to kan COVID protocol digdi po sa Satuya na lugar. Okay, o bueno, 15 bago magabot ang alas 8 din pagkaaga, digdi po mga tugang sa DCGB. Digdi man sa Legazpi, nagpaparahapot ang iba. Nagdadakol man mga tugang ang kaso nin harabasan sa tuyang palibot. Ang nagiging target kan mga mahabas, iyo po ini na mga establishmento di negosyo, tigalaog ninda lalo na po mga tugang sa kamatangaan kan banggi. Iningon yan ang challenge man sa mga otoridad, baka nakakonsentrate kita Gabos mga tugang sa COVID. Baka nakakonsentrate kita sa ibatang programa tungkol sa buy-bust o sa drugs. Baka po nalilingawan ta, naigwa pa kibang mga grupo na mga persona na nagpapasaway as nagbabantay para mambiktima sa kamatangaan po nin banggi. Ilingunin do, kansarong aldaw, mga tugang, may report si Renz na allowance, mahinabasa na sarong negosyo, sarong law office.
Hinabas ang mga laptop, di ba? Kada inot man dyan sa Lapu-Lapu. Kang enot, mga to kasusarong aldaw o dyan na mismo sa sentro kan Legazpi. Dakol mga tugang na mga kaso. Kaya kita man gayud sa mga barangay, mag-ingat kita, no? Gari ba ko na masya, dahil nagiging aktibo ang iba, mga tugang sa pagmamonitor ka ini. Bata ang CCTV sa Legazpi baga, inda kong naayos na ini. Raot so ibatang CCTV. Di ko garing kayo na follow up si Mayor, pero nahapot ini kan mga pag-iribata kay engineer, si city engineer, siya na city engineer ta, si engineer Ibo. Naso mga nag-irahay pa lang kaiyan mga, ipinaabot iyan eh. So traffic light, may saro kayang text. So traffic light, city engineer po ka nagme-maintain. Pero tabi, so CCTV, diyan tabi yan sa kuhan sa 911 office, nakakonect. 40% na kan raot. Kan uminagi pang bagyo. Nakakatabang ang mga CCTV ko ta, para po sa investigasyon mga tugang kang kaso. Nya kung raraot iyan, paano? Kung raraot iyan, mga tugang, ano ang kwan, ano mga tugang ang gigibuhon ta kung paano makatabang mga tugang sa police investigation. Bakit mo da pa kurukas kasun man ang ang investigasyon kan mga police tungkol tabi dyan sa mga investigasyon na yan kan mga kaso ninarabasan digdi po sa tuya tabi na syudad. Okay. Ikadua, naghahapot ngunyan ang publiko. Tadyan mga tugang sa Kamalig, kabisado ninduan bypass road kan Kamalig. Nakaagi na po kamo sa bypass road kan Kamalig. Baka nagdadangog ang mga amigo ta dyan sa DPWH. Naghahapot ang mga kababayan ta na nag-aaragi dyan sa tinampo. Kung natatan ibabaw kan tinampo, nakatatapos pa sana, dahil pangani ang nabubukasan kimaray sa publiko, ay ito na to kung tama ini. Baka may nagdadangog kitang amigo dyan ng mga engineer, construction engineer o civil engineer. Ang tinampo mga tugang, pigbubuli sa ibabaw. So ito bagang garipigi finishing? Na-videohan ini ni Jimmy na salita. Taso tinampo, dahil pangalit natatapos, luwas ang graba. Filing nailing mo Richard, yan pa sa file mo video ni Jimmy tungkol sa tinampo dyan sa bypass. Ano pa daw nga kung available ba nga sa imo? Takan sa rungal daw, may nag-arapod sa kuya mga tugang na mga nag-aagi dyan. Madidiskwido nga niya tabay ako Henry M. Napanga niya ko ay igwa nga niya ki mga nakabugtak ngayon na mga bagang so anak ko aram ko nga podcast. So rubber baga na yaw sa tao kantinan po nagaribalandra para day magian ki auto. Tamay nagsisimento daa sa ibabaw kantinan po. Nagtanong niya ako tapos gigibo. Ngunyan, may video si Jiming pinadara, digdi sa kuya, may mga part mga tugang sa tinampo, na luwas ang dapo. So ako pero iyon na iling ko, inakon makakuha pa ni Richard sa file ni Jimmy dyan sa samuyang Facebook Live, iyon ang gusto tatabi, nata. Kung araw ka ng sitwasyon, na-imagine ko tinampo dyan sa arin doon binitayan. Ilingaman nindo mga tugang ang binitayan road. Kung anong klaseng pagkatrabaho kan kontraktor ka yan. Obserba rin nindo ang binitayan. Huyang bagang kanto kan dating substation kan pulis sa Daraga. Luwas duman sa kanto, sa may harani sa, itong interseksyon na pasiring sa sentro kan Daraga, Buda sa Banyag. Obserba rin nindo kung anong klase ang pagkatrabaho kan tinampo. Araw kan
Pigiling ko, tayo yan mga tugang tinampong iyan, pagkatapos nagibuhon, siniminto ki sa ibabaw. So, ba't na imagine so gari pigi-finishing bagal na sa tinampo. Iyo ang na-obserbaran duman sa kamalig. Pura, di pa natatapos. Ay, anong klaseng mga... Di ko masabutan kung anong klase ang trabaho ta. Pag-abot mga tugang sa araw ka na bag. Ay, doon at no ha. Uyan na tinampo na sa binetayan. Di pa nahaloy tabian. Di pa nga ang ki... Masobra sa rong taon naman gayon. Hello, good morning. VP, Yes. good morning. Morning, Migo. Opo, maritabi ka na tukar mo yan. Nakulon man kaya kung narili parang mga bagong tinampo. Oho. Turukal ang ibabaw. At ayo nga ni Migo ang pigang alasta, kung takaburo tukalan ibabaw Buda, reparo bagata, may graba baga yan bako? Kayo tabi, nagarunuwas ang graba. Luwas ang Kaya graba, kung Migo. ikaw ba nga ngaya baga, lima. Kaman engineer. Yes, yes. Maduda ka, kulang ang ginamit na simento. At iyo nga ni, yan ang kita dahil man kitang pakaaram sa civil, sa construction. Pero Yung mahiling mali mo ining tinampo na, nahiling ko ngunyan sa video na pinadala ni Jamie Digdi. May part, Migo, na lubas ang graba? Nakulon po yan. Ininom mo po ining tinampo na malaog sa gilid kan in GCP sa Gabawan. Yeah, okay. Ilingan mo, lumawag ka po dyan, o palawag mo sumobil mo dyan, ipailing mo ang tinampo. Yes, yes. Iyan pong tinampo pababa sa Kiwalo. Bago na ang mga tinampo. So naagi baga sa farm plate? Iyo, sabihin mo, gari maluya so para namit kang timplada. Dahil ko po masabi kung nakakaarog pero ang certain point po dyan, nakakapig-acceptar kan implementing agency yan, naarog ang titasyon. Iyan ang hapot. Iyan ang Ngayon, hapot. so pigsabi mo po baga na piga-bully, nahiling ko na yan dati sa binitayan ka ito. Bakit pang tinampong Yes, So possibly dapat ang ginibo dumangkan kontraktor, bakok bully, Reblocking. dapat ka ito, i-reblock, Yes. kibago. Haliun mo ito, salidaan mo. Kayo tabi, nakakapig-acceptar kan implementing agency ang arog ka na paagi, yan ang hapot. Actually, Migo, yan man talaga ang hapot ko. Dahil ko masimbag na yan. Kaya nga ni, dahil ko lang narampo kung tirang porsyento. Kantinan po ang maraybo na bako ba? Kung mas mahal alam sa tirang porsyento, dahil ko lang Muna naman anong ang porsyento ito. Pero ang porsyento, sunat tapos. Yan, Iyon lang tabi sa Henry. Thank you po. Sarap ba yun na, amigo? Noy, yan. I-post mo yan, i-post mo. I-abantay mo, i-atras mo. Pwede i-atras yan. Yan na sa video ta. Alingan nito Uni mga tugang na bypass road. O yan is, pwede i-post yan, i-stop mo daw dyan. Pwede, may post yan dahil. Chard. Nakalampas. Auto may nakasurat na stop, close work. Yan na. Ilingon mo di ba? Di pa nga di mga tugang na aloy. Ang tinampuga ba? Sorry po sa term. Lingaw ni, kung naghiling ka mo kay Facebook tabi, live. Nasa Facebook live may video ini ni Jimmy. So tinampo, 4 lanes bagaan tinampo. So ikaduwang linya, hali sa tuo, mga tugang, may part na may uka, luwas ang graba. Tamang paghiling ko tabi, Chard. Baka salang paghiling ko, Chard. Ikaw daw tabi, mas malinawan matamos ako. Ano na iling mo kaan? Baka luwas ang graba ka, anoy? Ano na iling mo kaan? Ano baka alpog yan? Baka yan, anoy? Baka alpog. Ano na iling mo? Ha? Ano yan? Graba yan o ano yan? Alpog? Iabante mo, i-play mo, Chard. I-play mo. Yan. May lang po mga tugang ta. So nagdadangog sa radyo, di man nito nahiling. Ako nagkakailing, madali lang. I-play mo tayo makaabante sa inutan. Ikaw ang kipart naman sa inutan pa. Sige, diretso. Sige daw. I-play mo lang. Diretso mo yan. I-play. Di ba? Binugtakan hindi kon hinali na iningon yan. Diyan madidiskwado sa kuyang amigo. Tawara lamang ngayari, kiilaw o sa ni Jess, pagkabanggi.
Kung makurukaskas ka ngayon, masasangsang mo ito. Ang nakabugtak lang, so color yellow baga. So mga butong, mga tugang na binugtak sa may mga buro base, pagkatapos mga tugang binugtakan kay color yellow na caution, work ahead, nakasurat. Pero ilingon mo, tabi. Puron mo sa poon, tabi, Chard. Puron mo sa poon. Tagaro yan. Sige niya, puron sa poon. Yan. Sige na, ta. Puron sa poon. Tededededeng. Tededededeng. Tedeng. Oh, yan. Sige na. Sige, diretso. Di ba? Ina kung nata mga tugang ta, tapos na ang tinampo, takon araw ka dapat, I do not know bako ito engineer, pero riparuhon. Mga tugang na defektibo. Oh, yan. Dali mo ito, Noy. May luho baga. Di ba? O, sandali. Sa inutan ka yan. Sa inutan. Pause. O, yan. Naling mo yan? O. Anong iling mo ka yan? Chard. Gari baga pandok na ginulpiki punggod. Gari pandok na ginulpiki punggod. Bata. Sabi, ibibisitahon databe ni Secretary Seto, Mark Villar sa Pitsa 30. Sana mailing ino ni Secretary Mark Villar. Sana mahiling ini ni Secretary Mark Villar, napakatrabaho kay ni. Hello? Hello, good morning, Migo. Good morning, Migo. Oo. Pumiyong ka sa na daw pagilingon. Pumiyong ka sa Pumiyong ka lang, di pagilingon. aram mo na kung anong klaseng pakasimento. Aha, okay. Kasi people's money. Pag puminiyong ka, Migo, anong nafe-feel mo? You know, Gari ka sa nag-agi sa... supportive road. Gari ka... Kung gusto ninyo magpalaglag sa mga bados, lumalagan ka duman. lumalagan ka sa dumaan. O, trabaho yan. Diba? Kita, nag-discuter siya na sa radyokaan. At As a ayun matter na- of ordinary citizen, concern. Okay? Kasi trabaho yan to check the Yes. quality of infra. Yes. DPWH, Yes. kung anong kadusta, pagkatrabaho ka yan kang kontraktor, nararan ka daw. Isang kontraktor na ito. Buka Migo, ka. Ika ba ka, Migo? maraming ma-advertise. Ika ba ka ki-project monitoring ako? May monitoring office Iyo po. Oh. Ang ma-check ka yan kang quality, bago pirmahan, kang DPWH, i-real awin siyang yan. Yes. Kung anong pagkadinusta ka yan, kung nata yan, kung nata yan pinirmahan, kan DPWH, iyo man ang pagkadusta ka, nagpirma kang tinampong Pangyayari sa mga oraro. pagkakonsta. Very obvious. Yes. Very obvious. Yes. Ang kalakalan, korupsyon. Iyo yan sa kung nata, padagos na nagtitios ang Pilipinas. Dahil kan mga maabas. Salamat, Migo. Thank you, Migo. Toy Rain, mga tugang sa sayang ria. Post mo dyan, di ba? Ayun na, sige. Diretso mo. Again, di ba? Reparo ito, naka-close up shot ni Jimmy. One, may oka. Yan, di ba? Nalimuan tabi, Chard. Mas malinawan mata mo sa ko, Chard. Mas malinawan mata mo sa kuya. Nalimuan na, anong punggo diyan? Ano yan? Si Tinampo. Hello? Hello, Pepe. Naman ang mahiling ni Secretary. Kung may tigsin ko sa iyo mo sa video kampun sa pagluwas. Puno talaga o kwartaga. Iyo nga na yung bigota. So, pagkatapos bagang minagi ka, binigyan man ni Jimmy, hindi kung natarap na, balikan ko sa pinsidid mo sa kuyang video. Taling kung malilinig na. So, mamaninig na, pero nakulong ka, kita lang. Katapuso lang mo na, minuwa ko pagkakalda. Ano sukaw sa kang paglinig? Tama itong term ko na finishing sa ibabaw? Exacto. Exacto lang nga. So, sa pwede nga rin naman sa libo, tulong linggo niya ng sarado. Ikaw ka nag-agi diding enot na nakailing kayo, di ba ko? Marlon? Ako sumalilis ko yun dyan. Sinabi na eh. Ba't may ilaw lamang kan banging ito kan uminagi ka?
Dahil mo May side effect patikilaw. na. Tapos nagagawa bagang diklong liwanag. Talagang masunaho niya. Kung sabihin mo, pag buminog, taka dyan kay Barandilla sa tinampo para sa construction. Dapat may ilaw. May ilaw o early warning lamang. Naday ki madidiskwento. Kaso madidiskwento, nasalo ko ta palandig di mananggad. Sana. Ba't ano man agad sa kurbada ito? Jesus ko. Oho, okay. Tabalikan ko sa video mo na yung pinadala, ha? Balikan ko talaga. Sige, salamat, ha? Salamat. Yan. Si amigong Marlon D. ng Mayon Treats, siya sumadidiskwento, tabi. Kung nag-aanap ka mo ki, dyan sa mga amigo ta, sa DPWH, kung nag-aanap ka mo ki, isang yan madidiskwento, uto po si amigong Marlon. Siyang madidiskwento, takan uminagi siya, wara tabi mga tugang kikwan, wara tabi ki karatula na ibinugtak, na maski ilaw lamang, igwa ki Barandilla. Ikaw ang Barandilla. Iling nga, kung nag-iling ka mo sa Facebook, iling nga tabi ng klase kantinan po. Iyon pag inagyan, mga inagpiga para agyan, ang pirmi ki mga magagabat na truck, mga auto, iyon, di nga na ibabutang kita po sa kanta na yun, gaba yan. Di ba? Iling, o yan pa nga, di pa nga na aloy, mga tugang luwas, andaga. Ano yan o yung nadaganan? Baka na sa ibabaw yan o na iling, tadukot sa tinampanoy. Hello? VP, Yes. good morning, Giraray po. Morning. Hindi po magagpigat to karta naman, ano? Kaya, basta ako, ang pig dito kwarpo sa nasa sitwasyon kan tinampo. Secretary Villar, sa imo na lang, Ano? ika na lang ang pag-asa mo. Nakaabot siya si Secretary Villar. At ako talaga may interview ko si Giraray. Isumbong ko talaga yun eh. Ay, ikaw mo na po sa video pahiling mo. Iyo manangga, may video pa isa na. Tam. Wala Iyo na ko po tampo talaga na dapat pag-asa, mahiling diba? kang direkto, kang sekretaryo. At agad po, gusto ko nang maniwala duman sa mga sabi-sabi kang tambay dyan. Na, Kung may mga nakakahuron ako, kung ano da ka linigan ka nang po, iyo man ang ugali kakapandukang kontra. Ika talaga. Ika talaga. Okay. Okay, salamat po. Sige, Migo. Salamat. Diba? Ay, koy, madali lang. Tahilingon ko sa pinadara sa kuya ni Marlon na video niya. May video siyang sa diri ini. Sandali. Paano na nga ang paghalon? Tadali ko totoo sa... Muliyaw ron ako sa Facebook. Ito. Send. Yan. Ito. Ito. Ilang ko sa pinadara sa kuya na picture. Batay gawa pala si... Unin man nanggad sa video yung pinadara sa kuya. Zoom in ta daw. Oh! Ano? Malinig na obo. Dahil kay mga baran sa tagilid sa tahaw. May piga-asik, may pigtatrabaho. Yan. Adaw ni. Yung manangga, ano si pinadara sa kuya ni. Malinigo na. Sa ibang parte na pigagian ni amigong Marlon. Oh, may video siyang ganyan. Na pinadala sa kuya. Ngoy atangon yan ba yan? Di kita makadunong mga tugang tang. Gabos na po nabibidyohan ang sitwasyon. O malinig ko na bagay ini. Di ba? O ayos na baga amigo. At yung ko sa inutan ini pinadala sa kuya ni ano ya? Ni amigong Marlon. O si ikaw uning puti na kulor na tinampo. Ini kayo siniminto sa ibabaw. Ay, sus ko. Thank you, Migo. Very clear mga tugang sa sayang video talaga. Turumba na pati sa ibang Barandilla. Nasa tao kan tinampo. Ano yun? Pag-isimentong nangyari sa Maori. Paliwanagan daw tabi hindi ng mga busing dyan sa DPWH. Sa ko aram kung anong kanini, district ini o region ini nag-implementar kayo niyo. Labaw sa pinadala sa kuya ni amigong Marlon, mga tugang na video. Ay, okay, sandali. Talong, balay na Jimade ka magaro, Jim. Taon sa inuta na video ng sinend sa kuya. Oh, may part na magayunon. May part na magayunon, Budata. Ano ba yan? Sige, sandali lang, tam. Okay, sandali lang. Jimmy, kami, Jim. Yes, salamat BBP. Radio Intelligence. Nasa buka na. Parlaog pa sana yan sa digdi sa bypass road sa barangay Salugan. Mariparo mo man so dyan sa footage ta. Mariparo mo man so bago pa sa nang i-plus na semento. Tamapot
mapution kaysa sa original. Iyo man ang gajim na iyo ano yung Retouch ini, kumbaga sa pandok, pinulbuhan kiraray, naglalataw sa mga purupunggod. Tama itong nahiling ko sa pinadramang inot na video. Lataw sa punggod. Naglalataw nga ni sa punggod. Kaya, nag-retouch, minake-upan. Nangunyan sa mga purupunggod, gigamitan ki kuan tanganing to pumarantay pantay piktirik-tik ito pagkatapos rinitouch ki purong simento pigsisigidan sa ibabaw. Okay. So ini Jiming pinadara mo sa kong video kan sarong aldaw. Ini ani barig na retouch na ini. Yan ako kudalian retouch na yan. Na-retouch na ini. Kumpara din sa pinadara sa kuya ni amigong Marlon D. Ini so latest gayon. Tamalinig na sa ibang parte maputi na. Retouch na, maputi na, napatungan na yan. Na-retouch na sa ibang parte. Parehas na yan sitwasyon dyan sa may kwabaga, sa binitayan. Talaga? Na-retouch naman hanggang sa iba sa pinadara ni amigong Marlon. Retouch na yan. Nga. Ika Jimmy, nilagay pa ka dyan, Permi. Bako magkita engineer, patal-patalon ako pag-abot dyan sa bagay na. Pero, pag retouch mo, iagihan oral daw ki mga truck, 10-wheeler trucks, bus. Sining mo, umaloy daw iyan. Diyan, tumaranggal. Self-explanatory baga. Manipis na sa itong si retouch mo. Ang rason digdi bibi, ako bugaring magpangaran ki mga pangaran. Taigwang mga pangaran digdi sa toya. Kundi so, dapat ang magpangaran kayo ni, ang magdaram kayo ni, DPWH, sindan reliable source, sindan implementing agency. Regional office ini o district ini? District yan, natural. Okay, sige daw. Maski sa region, ay easy yan. Ang initial da ka ni, 100M, 100 million, ay kung 100 million ang gym sa region yan. Sobra sa 100M, ito. Iyo, oo. Ang pig-confirmar niya to, digdi sa lokal na gobyerno kan kamalig, kunin resibido na ninda, turnover na, negative pa man turnover sa LGU kamalig. Yeah, okay. Ngunyan, ang kontraktor ka nagapon sa M ang pangaran. Okay, ngunyan. Sa N. Nyo. Okay. Dugtungan mo na sa nakunano. Sumang kontraktor dyan nakaisip, nagapon yan sa nyo. May mga tika sa kuya, digdi. Yan na. Kung di tayo abo ko magpangaran ka, iba so nagtataram talagang resource person. May nagsisigid. Ano nagsisigid digding na iling ko? Bigasigidan nga ni Bipe, bigmamartilyo muna. Pagkatapos, titik-tikon sa mga lataw-lataw, papantayon. Simento sa babaw. I-aplasan ki simento, na puro, pagkatapos, sisigidan. Tukudalo naman. Pagpapatagason. Tatagason. Ano masira mo nga angkon? Kaso banggi, alas 6 na kaso banggi, alas 5, past 6, papalaog sa alas 6. Gulping mga kwandigay, mga naka-uniforming mga taga-DPWH. Kaso banggi? Kaso banggi. Nagarano dyan? Mga nagarano? Bika, kung nga nito, sabi, maabot sa April 30 si DPWH Secretary. O sa biyernes na? Oo, alas 9. Pig double time gayon ta. Paano ba ganun yan? 28 na 28 na, di ba? 28 na ngunyan. Sa 30 sa biyernes na maabot si secretary. Nga mas kiguranong tago ninda kanta. Mapution so sabagay malinigo na. Nagsisirigid. Talagang gustong Pig-inspection din kaso hapon. Iling kung pwede na nga. Di dong yung mariparo kita kan sekretaryo. Ay, ang rason pa lang kay ni Bipe. Ano datayan? Natayan pa lang di. Ano rata? Ang rason kanita. Ang rason, pagka simento sa ibabaw baga, uminuranda, paguran, ano ang tendency? I-ano sa ibabaw? Kaya nagkaigwan ng kurog-kutob. Okay. Kaya pig-retouch. Gary, ayos man ang rason na di. Justified. Di, alibaw nga binuhusan. Pagbuhusi, uminuran. Di nadugtakan kitubig so binuhusan. Sa ibabaw, natural, labnaw. Naglaglo sa mo, binulos so subayba, ibinulos so semento, natala, sobra ba? Yan. Kaya araw ka itong sitwasyon, gani punggod. Gani puro punggod. Bako mandara kulaw na punggod. So nga, saradit na punggod. Saradit to nun man sana. Considered na, kung nagiging maabutan DPW Secretary, paano
na ni, pasado na ini. Oh, tako naman ang mabot ang sekretaryo. Pwedeng okay na yan. Okay na ini. Oh. Di. Sa kuya, sa pagiling ko, okay na ini ta. Alapadono ng tinampo, magayono na. Oo. Tapos, ang kuryente, nagsisingil man kan apek na tali sa solar panel. Actually, dyan ako matapos. Kaya- Ikaw, Waring, nababasa mo na naman sa isip ko, Waring. Nadali mo ako ngunyan, nabasa mo man sa isip ko, ah. Nabasa mo man ako, Pabasa-basa ah. man sa na yan. Pabasa-basa man sa na yan. Iyo. Okay. Basta, patara mo na sa nanili dyan sa DPWH. Pasakop ini kan DPWH. Iyo. Aram ini sa second. Siyempre, aram din din ni sakop Yes, din ta. yes, Maski puro yes. pa paano. Maski region pa nag-implementar ka. Aram ini gabos dyan. Yes. Basta yaw sa kung sa data, kung sisayan kontraktor, sisayan mga hanapon dyan sa DPWH. Yaw, di bisa ko sa pangaran. Katanggap na rason ito na binuhusan sa tinampo. Justified, maski ako makapagsabi na. Pagkabuhusin, uminuran, binulo sa simento, Siyempre, natada so graba. Kaya pagtagas ang tada, gari so rough na luminatawan simento. O ang graba. Kinarinitats. Rin ka, mas nag-retouch mo niyan. Dakulan kudal-kudal mo niyan, mga saro, duwa, Yun na ito tinamputa. mga limagayod na mga kudal-kudal yan, digdi. Kaso hapon nga ni Aldaw, kisawad baga bibi, digdi sa luga sa Kamalig. Iyo baga dyan sa eryang niya. Itong sa mga kinudal-kudal, ginibong parking na kan mga tricycle, motor na nagsasara, masaraod, van. O di ma, Yeah. bakit pumalpak naman surinitat sa ibabaw? Sa tahaw ka to, yung mani pinarark sa mga auto, nasa tahaw kan tinampo. O baka surinitat matanggal? Mandalaga na. Tuminagas na. Diba kung masarap? Naiso na inot ito. Pero yan, Jimmy na rinitats na ana, bakit ako engineer, di akong aram dyan. Pero sa iling pag inagyan, ano aldo kimagagabat, mapalpak yan. Tapos mga darakulaw na ng mga trucks na nag-aaragi digdi, may sana, iritats na nasa na naman. Sa bagay. Nakol simento, Imagine mga... na dyan, so, sa duwang truck na may kargang 200 na orig, tanggal yan. Oo. Maritats. Sige, sanang ritats ta. Makaalisa na si DPW Secretary Villar, ko na, Okay na. give me 5 na yan. Umalis na si boss, okay na yan. Ano mangyari kapag nakali na si Secretary Villar, update na the just rason, give me 5. Okay. Sige, Pira na yan. nasabutan ko sa imong kwa. Tama Dahil ka. na, okay na yan. Magayon ang tinampo. Dahil problema. Iyo, iritats na sa nagiraray pag pumalpak naman. Ang sa baba. Parehas personal sa tao. Okay. Mimik upan lang. Para may Kung hilingon, nakulaon ang katabangan ini sa Kamalig, tranquilo na ini, okay na ini dikdik. Talaga. Sa kuntabang, dakulang tabang. Magayon. Kaya lang, yung nga, ang problema na yun, tapos single siya, sa kuryente na, dahil man nagkonsumo. 9,000 Sige, bye-bye. per month. Hindi na salita. Okay. Iyan mga tugang na tinampong yan. Actually, yung tatapusan takang istorya. Nahiling nindo mga tugang na ang tinampong iyan, may ilaw. Hindi ko nailing po nindo. Ang tinampong iyan, may ilaw. Ang ilaw niya, mga tugang, ang ilaw kan tinampo tabi, solar ang nakabugtak, ilingon nindo, solar yan. I do not know, Pero sabi sa report ni Jimmy, solar panel. Gusto sabihin pag solar lights, nakadimini sa init kang daw. Solar. Sabi kan district, kan provincial engineer's office, dahil naman na dyan nga kuryente na konsumo ang APEC. Awano ka yan. Kung nalintura si Mayor Baldo, mga tugang ta nakaka-receive siya, kibil, sobrang 9,000 bulan-bulan. More than 9,000 plus per month. Ang hapot mga tugang ni Mayor Baldo, sisa nga nag-reading ka ini. Sain nga inipigbasa na kontador. Nata nga taarog ka ini, anbabayadan ta.
Na di man nga diyang gikonsumo sa kuryente. Kaya si Mayor Baldo nagsurat sa APEC. Si Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig. Bako si Mayor Baldo ang mayor sa Kamalig. Nagsurat. Ay, sus kong pangi. Iyan ang ipapaliwanag daw. Hello? Yes, sir. Good morning. Po. Good morning po. Oh, di si Jimmy. Na mga patrabaho sa tinampo. Oh. Kadakol ki arog ka yan. Iyo actually migo. Kung may barkada man akong nagpadara sa kuya ki video ngo niyan, dahil ko nalang ngaranan. Igwa man siyang video, duman sa first district. Igwa man kan tabi digdi sa 3rd district nga BP Henry. Oho. So ay di nga ni digdi. Aha. 2 taon pa sana. Oh. At tinuki na sinibento giraray. Oh. So pang 4 lanes baga tabi. Iyo. Oh, day pa man ito nagagamit. Pa man tapos sa puro. Tinuruki na giraray. Sinibento na giraray. Nakakolapsible. Baka simento ha tinuki. Tapos tiniko giraray. Sinimento giraray. Sinibento giraray. Pangyayari ano? Baka dahil pa man na turnover kang kontraktor ta. Gasto niya pa man ito. Hindi man na diferensya. Kundi ang gibunin na mga collapsible. Pangyayari. Hindi ang gustong sabi yung kan. Mga reject na project yan. O taga riba ka na yung nahiling na may reparo. Ngayon ay pwede. Babaguhan. Ay, sus ko. Okay. Salamat, Migo, sa informasyon, ha? Salamat, tabi. Sige, Migo. Salamat. Alright, sandali. Inda. Pagipaliwanag daw, tabi kang. Pero kung ito ng paliwanag ni Jimmy, mga tugang, yun na ito. Sinemento. Naguran. Di siniment, binuhusan ko niyan. Uminuran taod-taod. Pwede mananggat. Takabo si mga tugang, uminuran, paguran, di. Di na binulo sa baybay, tada, sugra ba? Di ano ko ito nangyari. Kaya ang yan, pig retouch, pig make upan. Ining tinampong ini, dakula o natabang ko ta ini, mga tugang sa, ano yan, bako ko ta. Sureness, sabi nga na ikan mga third sex, sureness, dakula on tabing-tabang ini sa gabos. Taxis Road, mabawasan ang traffic sa Kamalig. Kundi, yung nga itong sitwasyon, kan tinampo, mga tugang, napig-presenter ko, tabi sa Indo. Ang hapot, nata naging arog ang kaan. At nga ngayon, nag-uran. Baka nagdadangog ang DPWH, pagipaliwanag tabi, kung napano ini. What's going on? Mga tugang, nasa linya po si Ans Galero. Totoo, babasa untan mga reaksyon nindo. Ans, good morning. Ay, sandali. May headline ito si Ans. Sayang mang text niya eh. Sandali lang May headline ito si Ans. Sure ako. Sureness. Iguin ni si Ans headlines. Duman ako. Dumang kita Ans nadali Ans. Wala pang palan Ans. Hindi nakalaog. Wala pang palan. Okay, sige, go. Anyway, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag na bareta, hiya ditman ngunyan, singa kinatawan Victor Ziga Jr. at Pamayokan Committee on Power and Energy, sa sanggunian panlalawigan kanalbay, may kinaraman sa nagbabalik na naman na estado kan kuryente sa probinsya kanalbay, may kinaraman dito sa pag-imat-imat, kaya minsan sunod-sunod na power interruption. Yan sinabi sa DCGP News ni Kinatawan Ziga matapos na siya man mismo bilang pamayokan Committee on Power and Energy sa probinsya kan Albay nakamati na kan kagabatan kan perwisyo na dadara kaini sa mga konsumidores sigdi sa probinsya kan Albay dahil sa haros oral daw sa nakaka-receive na kan mga reklamo o agrangay lalo na niya hali dyan sa primer distrito kan Albay na talagang apektado kan haros oral daw na pag-schedule ni na power interruption kan Albay Power and Energy Corporation.
Sinabi ni Kinatawan Ziga na nahaadit siyang baka bumalik naman sa dati na haros oral daw man ang siring na bagay as in makapekta rin sa mga konsumidores ngunyan na mga panahon pa na naglaog na ang tag-init. Sinabi ni Ziga na sa ngunyan hihiling-hilingon niya kung ano naman dapat na pwedeng gibuhon kanuhon ta probinsal kan Albay para matabangan man ang mga konsumidores na masimbagan ang sa indang mga agrangay may kinaraman sa bagay na ini. Inahin kaptang kan pahayag ni Kinatawan Ziga. To improve the services sa tuyang mga tao dito. Aram nindon ako na complaint and in fact I worry na dako lang nag-aabot na naman sa kuyang complaint for the past 3 weeks. Sunod. Di lang na available ta nagtatrabaho talaga ang mga taga-APEC na. Pero makasupog na sa tamo. Nangyayari na naman kinaray sa APEC. Oo. Especially sa 1st District. Iyo man naman. Bakakay and Malilipot. Tabako also. Iyo. Iyo man Sinabi agad. ni Kinatawan Ziga na aram nindang nagtatrabaho Galing nga si Kinatawan Ziga habang nagtatrabaho mapapahibi na eh. Nahiling mo na sa pagkasinsero na dyan. Galing ko sa footage mo. Si Kinatawan Ziga mapapahibi na habang nagtataram kan si grabe na talaga nga ang complaint. Lalo na sa 1st District. Grabe talaga. At garo kung hinapot pinala mo ba ito, mapapahibi si Kinatawan Ziga. Pwede kaya pigpundo mo na. Marami na pinundo mo na itong interview itinapot mo pa. Dahil ka nag-follow up. Dahil nagsabi ko, okay. Natatouch maray si Kinatawan Ziga ka nangyayari. Ika, di ka na-touch. Actually, aloy na akong na-touch. Di pa sinka-interview. Di pa nangyari kay Kinatawan Ziga. Aloy na akong na-touch. Oral daw akong na-touch ka nangyayari. Oral daw ka nakaka-receive ki-complaint. Wala ka sa banggi. May Ray! May announcement. Sain. Sa Hamura Subdivision, nagpalsok mo niyan. Ako di akong aram. Bili nga tabi pa-follow up. Di ka kan mag-giribi. Ika na ang action. Alas 7 ang banggi. Oh. Pareho pala sa nangyari sa Indandoa. Matatouch ka, mapapaibi ka talaga. Kaya, Kinatawan Ziga, I feel you, Kinatawan Ziga. Namamatian ko sa imong sitwasyon. Tarog ako bako nga na ako official kambanwaan, pero all daw bang yan, 24/7. Kadakol na complaint. Iyo baga. Yes, oo. Kaya ayan, ini daw sabi ni Kinatawan Ziga bilang siya nga niyang namamayokan Committee on Power and Energy dito sa Junta Provincial Canalbay, naglalahom siya na hindi magsilbi man bilang kumbaga motivasyon kan APEC na ayuso ng serbisyo, lalo pa niya na talagang tag-init as in dakol ang nagpartisipar sa online classes, online meetings sa Sinibaba. Tabibibihan mga impormasyon sa Junta Provincial Canalbay kay Bahal Siboy, Ans Galero, DCTV. Ulat ko na, may na muna akong tubig. Thank you, Angie, sa report. Sandali lang, Jim, at sa Kalawensa. Babalik ang tang report kanduang yan. Kunan iba pang mga follow-up sa shoot, ha? To balance mga tugang the story. Makalipas lang kainan mga baretang yan at tabi sa Indokan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indokan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutri-chan, choose Nestor Grow. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya.
Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy na kami, masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19.
Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... hi, free ka ba this weekend? Gusto mong manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man. Likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Gumagaan ang inuman pag sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo protect. Choose Nido 3 Plus. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga.
Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah. Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 8:35 na. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. O, sandali lang mga pag-iriba ha. Sabi kan sa tuyang mga reactors. Di nga ni ngay, sandali lang ha. Di nga ni ngay nariparo kan DPWH kung maray ang quality, ang sekretary pa. Dapat talaga, mapaarami ni. Yan ngay ang tinamputang day mahaloy. Pwede. Unconsequences day naman nagreklamo sir manungod sa trabaho sa tinamputa. Yaraon sinda sa community pantry. Nagipila. Ang sponsor kan pantry. Bago bang gawin ka po, sir? Tanatonta ka na sa rawayan. Magayon niya na video presentation i-present kay Secretary Villar pagbisita digdi. Okay. Aha. Sabi ni Manayhil ay good morning, Tabi. Manayhil Masagin. Maray na aga, Tabi, sa imo. Okay? O, bueno, sandali lang ha. O, bueno. Jimmy. Nasalita, mga tugang may dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Tod, Angie, pakitix mo daw, Tabi, si Richard na de Jesus kan DPWH kung aram ninda ini. Ha? Jimmy, nasalita po, may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. Naputol si Jimmy, mientras tanto. One, saraw pong bus, dakop kandi si GB News na nagpapababa nin pasahero sa bako designadong lugar. Na-videohan mo ni Lowens. Lowens, sa detalye mo. Go. Napicturan man sa ni Kuya Boy. Napicturan, go ahead. Roger Tabi Pipi sa mga dagdag pang bareta. Pulos talaga. Kung nihilingon ang pisikal na obserbasyon, may kinaraman sa implementasyon kan pagpalaog o posibleng paluwas. Okay. Na pag-akbot kan mga bus nin pasahero hali sa Metro Manila bubble area. Okay. Dahil tasaro na naman na bus ang eksklusibong nadagop in acto kan moving unit ni Kuya Boy kasubagong aga. Ang buminaba nin pasahero sa may Shell gasoline station dyan sa may Pakimantong kan Daraga Albay. Iyan ang pigasabi ta kay Mayor Vic kasuhapon. Di ba? Natay to sa gudgon yan. Na nakaabot naman kay Mayor Vic an information. Pero din nabantayan kasabangkikan mga nyaon dyan. Wara. Di ba? Roger. Nagbabaki pasahin sa pasahero. Kung pasahin na ito. Diyan si Boy may kakulangan. Kung pasahin na ito. Dapat kulang sa report ni Boy. Dapat ang ginibo ni Boy, di naman ni Boy hinapot. Sabi ni Boy, singan mara ni dumaan. Delikado man pa Katakot baga. Papahapoton mga yako dumaan. Makatakot man baga. Iyo. Tama man. Anyway. Karaw lang ito. Pero tama niyang i-discover ni Boy, iyon sa pagpareklamo sa tuya, kan mga yaon dyan, nakakailing pagkabanggi. Roger. Oo. Ngunyan. Ini anano parang personalmente, si GB News Mobile yun kasi bagong aga, Santa Lucia Bus. Yes. Number 912.
sa pagpapatrolya sa sentro Candaraga, nagbaba ng pasahero na pigdududahang hali pa sa Metro Manila. Okay. Napapaturo-turo naman kay ni ang mga hensyas na pinagrinihan mismo kan DCGB News ko niya na pagkaaga. Natada. Dahil matapos na itimbre ang nasambit na bagay kay Land Transportation Office o LTO Regional Director Francisco Ranches, asin Assistant Regional Director Vincent Nato, nagluluwas, nagaripalan, nagtaunan in special permit kay ni ang DOTR asin ang LTFRB na dapat aputon kung kaya wilong-wilo ang mga bus na ini na mag-transport din pasahero hali sa ibang region. Di akong problema dyan, Lowens, kung nagtaon na kay permit. Basta, so nagsakay dyan, magsunod sa requirement paglaog sa to. O na. Sige daw. Ngunyan, dahil magbuta ng problema kung point to point ang pagpababa ng pasahero, ang sistukan bus, minapababa ni sakay na pasahero sa bakuman designadong Yung lugar. anong bigay purposely, arog ka ng pinagigibot, baka daing papeles, sunag uli, digdi. Roger. Ako ni ka may daradara kang negative na swab test, saliva test o ano pang test yan. Di ka man matakot na magprintera ka sa tamang babaan mo? Roger to that. Kapag chinek ka, may papeles ka. Correct. Di ba? Ang danger dyan, pag nag-uruling dahing papeles, araw ka siya, so nag-report sa kuya ka na may interview akong mayor. Ay, si Mayor Baldumi, si Mayor Perete. Si Mayor naman mo ko sapon? Roger. Si Mayor Perete, may nadakop sinda dyan sa may Binitayan area, sa may Germalabog o Binitayan area. Ay, bako. In-stop duman sa kwan, in-stop sa Del Gallego. Roger. Ipinasundo ni Mayor Kaloy, tatagdaraga na irak man siya. Mayor Vic, ipinasundo ni Mayor Vic. Roger. Ding papeles. Kasi doon nga man ang instruction ng darahon sa community quarantine. Kandaraga. Ito, kung narok ito ang sistema. Ipinaswab niya, positibo baga. Ito, paano ito? Nya ini, paano ini? Na dahil naripado ko nagsain. Iyan. Tapos na. Thank you, boy. Congratulations, boy. Maurag si boy. Roger. Susog pa kay nato. Bako lang dapat enforcers kan LTO ang dapat naman imbag kay ni. Isay. Kundi dapat maging man ang pulis daraga ang lokal na gobyerno kan daraga na pinapanginuta ni Alcalde Victor Perete na dapat katuwang sila sa pagmangnokan sa isang area of responsibility. Nagtururuan, nandadamay na? Oo. May kadamay na? Roger, posible man na pirang beses na ini nangyayari sa Daraga Albay. At hindi man magkakita makaasa sa LTFRB. Yes. Na siyempre, nagkapira ng beses kung matatandaan. Sige, ang apot ng DCGB kay ni para linawon ang bagay-bagay. Okay. Na kaninang mapasabot ang publiko. Sa paagi ko kay Regional Director, Retired Police Brigadier General Antonio Garjola. Alagad, sagod yun yan. Out of coverage. Yes. O kaya unattended ang cellphone maski nagre-ring. Okay. Very good. Very good, Roger. Yan ang nadiscover. Sabahan mo si boy. Sabahan mo si boy. Sa baso doon, tingkauronon mo. Di man nga ni pwede. Kapos kita kay di damay. Pinaka-primero ako nang lahat. Boy, anong oras mo boy tabi nailing ini, boy? Yes, BP. Anong oras mo nailing? Alas 5 tabi, BP. Alas 5? Alas 5? Di, may tao na anduman sa Shell. May mga tao na? Ano po, sir? 24 hours magkatabi ang Shell. Iyo. Pero katapos na hiling mo bumina ba? Almost. Tulungan lang po, sir, sa nagbaba. Tapos may pasayro pa siya sa Laog Kambas. Nagbiri kaya tabi. Tulong pasayro. Okay. Tapos nagpapalik na Pagbaba po. kang tulong pasayros, sa hiling mo, nagsain sa direksyon. Ano pa pa, doon po baga sa Kimantong. Pakiman, taglakaw? Opo. Naglakad pa Kimantong. May mga dala kayang bahagi. May mga bagahe? Nangyayari sa maabaka. Tuloan na lang mo nagbaba. Di tulos nag-abot yan sa areang yan. Dito lang ma-determine kung taga-Daraga o kung taga-Say yan. Basta dyan buminaba. Yes po. Yes. Okay. Thank you, boy. Very good ka. Okay. Sige. Pero willing ka, boy, na maghapot, mag-interview sa masunod? Ulo kung sa mo si Ronald. Sige, Lawrence. Roger, so yan ta PPP na pinagkumpleto sa Ricardo sa muna, nagparaalan kita kay niki-reply ka na pinagranihan tama na yan sa gobyerno, tanganin ang kumpleto at sa tuyang pagpaso din informasyon. Pero kumpirmado dyan sa Daraga, nagpapababa nin pasahero hali sa ibang lugar, bago designadong lugar. Yes. Okay. Yan ang katotohanan.
Ako po, si LBB. Yo! Thank you! Yan ang problema, tadi. Dali lang ta, nag-upload sa ko si Richard na de Jesus. Ha? Nag-upload sa ko si amigong Richard na de Jesus kan DPWH Second Engineering. Ta, apodan ko man talaga. Kaya lang, nag-upload siya sa kuya. Nag-report si Lowens. Hello, Bossing Richard, Marinaga. Hello, good morning, board member. Migo. Good morning. Pasirama. Good morning, Henry, and good morning sa iyo mga paradao ko nyo na pagkaaga. Okay. Actually, apunan takaman talaga. Kaya pinatext ka kay Angie. Sa yung implementation kang, taram ko gari ang mga pundo kayo ni ibali sa probinsya, hali sa LGU. Kamo nag-implement kayo ng construction kang tinampo sa Bypass Road, Kamalig District? Yes, sir. Bali, kami po ang nag-construct po ng Kamalig Bypass Road, including yung concreting and installation ng street lights dyan sa may area ng Kamalig Bypass Road. Initabing concreting lang mo na, pero ang budget tabi kayo ni amigong Richard? Bali, Sir Henry, nagpuun po ini kang 2018, ano? Okay. May releases po ini sa Muya every year since it's a multi-year project. So, bali, kang 2018, igwaining 15 million na release, ano? Then, 2019, nagkaigwa man ng 15 million na release. And kang 2020, nagkaigwa man po ng 100 million na release for this. And for 2021, to finish the project, po ining 50 milyones na pundo. I see. Okay, now, araw kayo ni, may situation na kaya dumaan na, kasi mo, na-discuss ko nga sa on-air ini, boda na may nag-react, boda may nakailing na mga tao, boda si Jimmy, na videoan man ini, may situation na dumaan na, kansarong Aldo Patabi, may naririparo na sorry sa term, hindi ko alam kung, yan sa mo yung language, di ba sa broadcast, pig-retouch, ang tinampo, sa may nailing na nag-urol sit so graba, buda may pad na may mga uka-uka sa area. Kaya may ganahiling man ang gaduman sa video na pinadrasa mo ni Jimmy na may mga ulang sa palibot. Ngunyan, pag naaram mo, pag nahiling inakan tao, ibang interpretasyon, naghapot, kung nata nga yata, pig-retouch ang tinampo. Ano ang nangyari man ang kaya ni Taarog kaya ng klasikan pagka-construher tabi kang contractor tabi, Chard? Yes, sir. We understand the public, kung igwa kitang mga activities dyan sa area mismo, Sir Henry, And nagkakaigwa ng may paving po sa may beginning section o kaya sa tuya pwedeng tig-rectify. So, ibig sabihin, may mga corrective measures kitang tignibo kasi po, required naman po sa pag-install mismo kang thermoplastic, so, tiglalakan tayo naman yung center line at least for the safety of the traveling public. And hindi po nagkakaibang ng scaling dahil po minsan nabubunggo po ining sa muyang mga bollards ng mga vehicles na nag-aagi, especially trucks, nagkakaibang ng particular na defects po ini po. And but anyway, we are trying to rectify and make sure na maging maayos po ini and we are installing thermoplastic and kung kailangan po na madagdagan pa po ang signages dyan sa area, dadagdagan pa po ini Sir Henry. Opo. Ang pigapo tabi, Chard, bako ining ang signages, may question man talaga, takulang daki mga ilaw, etc. Di man talaga na iling sarayo, Moda ba ko siya reflectorized, made of bamboo, so iba, saradit na mga kawayan. Pero ini po na surface kan tinampo, na iling kan tao, na luwas ang graba, what happened po? Is this is this based on the actual, actual plan of the road tabi during the implementation? Opo. We will be applying corrective measures dyan sa area na yan, Sir Henry. Kaya ang medyo technical planning, that's why it's subject to any for evaluation kan sa tuyang mga engineers, kung dapat corrective measures na gigibuhon. But what taken po ining mga observations kan sa tuyang mga
constituentes dyan sa may Kamalig area, and especially yung mga motorista na nag-aagi po. And i-suggest naman po iniho sa tuyang technical team kung anong pwedeng ipuhon na measures. Iya po. Ano po? Turnover na ini, day pa? Day po po, Sir Henry. Bali, ang ang target completion date po, Kamalig Bypass Road, will be on August 2021. Okay. So with that po, kung day pa turnover, di nasa contractor pa ini. Pero Yes, sir. observation kaya kan iba, ako kung aram sa construction o civil works, pero yung pag hinaplasan mo, nintinampo, tamay nahiling may napigisigidan, sisiminto sa ibabaw, gano'n naman po na matagal iyan na ayagahan ang mga magagabat na trucks yan oral daw pag inopen na iyan sa publiko. Titingnan natin, sir, no? We will try to inform the project engineer regarding that. Kung ano po talaga ang pwedeng maginiputa regarding observation kan sa tuyang mga kababayan, sir. Okay. Anyway, bata maabot ba secretary sa Friday, di ba? Maabot sa Friday gayon. Confirm na secretary sa Friday maabot. Based on the information that we got from the regional office, maabot po ang katuyang secretary kang departamento. He will be going to Sorsogon sir. But it's not yet sure kung dadaan ng Albay. But first, we would have to update you regarding that kung may pagbabago sa schedule ng ating secretary. Okay, so meaning tabi Chad, aware ka mo dyan sa district kang sitwasyon kan tinampo and magin ining pigme-mention kan mga nag-aaragi dyan na sorry sa term ha, di ko aram kung tamang term ko na may defect dahil ang surface kan tinampo bako itong normal na klase natural na sitwasyon ang surface na pagkatapos na magibo di kaki mahiling na diferensya na nagluwas ang mga graba. Yes, sir. Opo. Noted naman yun, sir. Pag in any construction activity, hindi talaga na-perfect natin. But of course, meron tayong mga rectifications and remedial actions na pwedeng gawin after the construction para ma-assure din yung publiko na quality talaga yung ginagawa natin. Especially dun sa may Kamalig Bypass Road. So, hindi pa po tapos yung project. May mga rectifications tayong ginagawa and corrective measures para at least mas maging maayos po ang agihan pa po, especially sa Kamalig Bypass Road din Nakula po yung tabang makulang sa munisipyo ng Kamalig, pati na po tuyang probinsya. Pagkabot sa rectification tabi or corrective measures, siya nagagasto kaya yan tabi, Chard? Ang contractor po, sir, ang contractor pa. po kaya. Contractor pa. Okay. Opo, sir. Yeah, pero kung araw kan, di ba? Anyway, August 2021 pala this year ang completion kaya yan. Para may turnover sa Endo ang tinampo. Okay, sige. So din nagkakariparong inisan na po bago may turnover sa Endo, may bugtag talaga sa tamang quality as in accepted accepted na standards nin klase ng tinampo bago may turnover sa Endo na mga nanunungdan. Yes po, sir. Bali, gigibuhon ta po yan, and nag-inspection man po kita, halos weekly, yaog po kita dyan sa area para at least mahilig naman po. Kasi pag yun po ining project para sa satuyang mga katugangan dyan sa may Kamalig Albay. Okay. Sige, tabi, Chard. Salamato na maray, ha? Salamato na maray sa pagsimbag kan haputan ko niya na aga. Yes, sir. Salamat sa natabi, Sir Henry. Mabuhay po ka mo. Thank you so much. Alright. Mga tugang Richard De Jesus, tagapagtaramtabi kan DPWH Regional Office, District Office, dyan sa Second Engineering Office ng DPWH. Okay. So, dahil padatabi na re-repay na turn over yan, kaya bigubugtagan daki mga corrective measures. Alright. Nangyayari sa maoraro. So yan tabang paliwanag. Mga tugang kan DPWH tungkol yan sa kahaputan niya to. Kunyan daw. Sabi kan reaction, yan ang defective na tinampo. Ibig sabihin kaan may corruption ng isos. Yan yan sa iyang konklusyon, di ba? Di talaga mga tugang maiharayo, mawawara. Ang pagduda kang publiko na may posibleng araw kayo nangyari, di ba?
Res ipsa loquitur, the things it speaks for itself, matibay ini. Di talaga mawara mga tugang na may mga pagdududa, na may nangyaring korupsyon, di ba? Pag-arugan ng sitwasyon, ha? The thing speaks for itself. Res ipsa loquitur, uyog-uyogon mo, ha? The best, ha? Hindi nga quality kasi magre-rectify. That's correct. Ha? Sinda, kahirap talaga kan mga tao. Aputon mo tabi, continuyo yan o arogan or honest mistake talaga. Dipisil pan arogan, sayang pera kan tao. Kinokorakop sa naninda. Tapos pag hinapot, sana pag gayon-gayon ng pagtaram, pasikot-sikot, dahil nagsimbag tumbok. Ayan na, reaksyon ka sa tuyang paradangog tabi. Ngunyan na pag-aaga. Hello, amigo. Good morning. Sir Henry, good morning. Yes, sir. Reaction, please. Meron doon tabi ang tinampo na pasiring sa tabako from Legazpi. Yeah. Way back mga 70s, 80s. Maliligon po bagayan tapos haluyo na rakot. Totoo, amigo. Konkreto yan, di ba? Konkreto yan. Time of Marcos yan, di ba? Yes. Ang kontraktor ka, Hapon? Japanese po ang kontraktor ka ito. Oh. Kaya bagadakulon na basketball court pasiring dyan. Ang pigigibo ka ito kang kontraktor kan hapon. Pagdait po, so nasa mixer baga siya. Pagdait pasado sa standard sa mixing pa lang, iuna. Gibong basketball court, di-donate sa barangay. Di-donate na sana. Gusto sabihin, amigo, sa mixing pa sana, may nag-check na kang quality. Iyo tabi. Oo. Kaya haluyon ito na dekada. Inda kung may nagigibukan mo niya na di. Tapos, unsurface ka ito. Unsurface ka ito. Malinigon. Maski dahil mo i-asphalt overlay, malinigon. At iyo, migo. Bako man sa kwan, nakaagi ako sa ibang tinampo sa luwas kang Pilipinas. Ibang talaga ang surface kan tinampo dinda kumpara sa to, maski semento or aspalto. Ibaon talaga. Ibaon talaga. Kaya ang pagduda nin publiko, dahil mawara nang kung naarog ka nagirluwasan na sistema. Mamamag po baga sa tinampo, no? May sarap man akong concern na nahiling pa. Kung bago ka baga sumakat sa Kimantong, may mga pirang portion dyan, from Daragana, from Shell. May pirang portion dyan na may nagruluwas na tubig sa tao kan tinampo. Iyo, totoo yan. Totoo, pre. Totoo yan. Ano daw kung ito over naman ang kan DPW sa prime water? Diba may saguro nga? Latoson takang sarawan. Saguro ka na, sinabiyo-biyo pa. Na-seryosohon ka naman tadi. Thank you. Good morning. Saguro ka na, sinabiyo-biyo pa. Pero may lamang may tubig ang daraga. Okay? Open o. Madali lang. Mga pigabasa kong reaksyon ka sa bago, di ba? Yan tabi, mga tugang ang mga reaksyon kan mga paradangog tam. Di ba? Open o. Renz Luna po, may report. Asphalt overlay as in tubo karang prime water, nagakausap po din pagba sa mga residentes sa Purok City, Cantagas. Salbatana. Lalo makulog ka ng payutang niya na aga. So pagka-asphalt overlay as in tubo kang prime water daw, yun nagkausa din pagbaha sa mga residentes kan Purok 7 sa Tagas. Sige daw Ren, si detalye mo. Yes, maray na agatabi, Bibi Henry, maray na agas sa mga prasabay sa mga dugan niya to, mga bareta, kulog sa payo, kan mga residentes, imbis na maugma, sa pinagigibong asphalt overlay, ligdi sa gilid kan tinampo sa Purok 7, Barangay Tagas, Daragalbay, dahilan digdi sa paproyekto, iyon man ang nagkakausa ng pagbaha sa nagkakapirang mga residentes na haranidigdi sa gilid kan tinampo. Dugangan pa kan nakabalandrang tubo kan prime water dito mismo sa may simbahan sa Tagas, Daragalbay. Unyan na pagkaaga binisita kan DC Commission ang agrangay kan mga residentes na kung saan dahilan nga nitigdi sa nakabalandrang tubo magin man sa asphalt overlay na pinagibuligdi sa Barangay Tagas, nagkausa pa kaning mabara na kanal digdi sa gilid kan tinampo. Asin magkaigwan din stagnant sa water na kung naguran,
Iyon nagkakaw sa tangan ng mag-overflow asin pumasirik hindi ang tubig sa mga low-lying na mga residensya. May iling sa footage na BBP na halos ng mga harong nagtag nangani ning sa dirindang mga pangharang tanganing kuning kaso man maglangkaw na tubig pag nag-uuran dahil tindang palalaog ng tubig lalong-lalo naman pagkada panggi asin iyan ang tindang tulog sa payo dahil lang yan ikailing mga problema. Ibinag-forward ka na ang nalambitan ng agrangay sa Albay 2nd District Engineering Office asin si John Digday kay sa Richard De Cruz ang tagapagtaram sa DPWH ay sinabi na ilingon ang una sa inspection na seksyon. Magurang tuloy si Richard. Nangani ko tabi, sabi ko na, di mo na pagbabaon. Ay ba akong saro? Magulang si Richard ka problema. Pero naman sa lang seryoso. Sa in na paano nagkausa so asphalt overlay nin pagkasulat kang kanal? Paano? So asphalt overlay kay sabi DPP, nagkakaigwa ng corrosion digdi sa gilid kan tinampo. Ngunyan. Kaya nangyayari so asphalto pag mara, so mga nasa gilid na digdi sa may kanal, iyo sa nahuhulog digdi sa kanal. Kaya ang nangyayari nagtatagas iyan asphalto na dadagdagan pa kan mga graba, mga baybay. Kaya iyon na nangyayari, nagkakapadagdag pa yan, tanga na magbaray ng kanal. Paano nakakontribute sa tubo kang prime water? Sa tubo kang prime water tabi BP, so nakaharang digdi sa may parteng simbahan, digdi sa may taga, sa may kanal man digdi sa gilid, nakabalang draining tubo, so pasirin man digdi palaog sa may purok, sa itabi ni sa purok, sa palaog po duman. Di ba rin nakampan mo no? Di na ko rin ko nakakang footage mo Ano tatay, BP? Di ko nahiling sa footage mo, garing bigyan sabi mo. Nasa irarom tabi to BP? Bako ining may kutsing inis, likod ng kansimbahan ini, di ba? Nakaharang sa culvert, sabi ni Sir. Yung video mo, sa likod ng kansimbahan kan tagas, di ba? Sa likod? Dahil kita biyan dito mismo sa frontera. Sa hampangan kansimbahan? Sa hampangan kansimbahan mismo. Ayo, yung mananggad. May duwang palaog baga tabi dito. So, ang tubig ko niyan, pano sa kanal? Pano sa kanal? Di na kakabulo sa kanal? Aha. Salbatan. Ano lamang ang pwede ka na mag-ibog ang barangay? Di report kayo ng kauron mong lalaki naguturo sa kuhan, naguturo sa ito? I-report na tabi dito sa barangay. Tapos, sa katunayan nga ni KNDP, kung may maintenance team kan DPWH, ay nagbisita dito sa lugar. Ano ang ginigay mo? Binisita sana? Binisita sana. Sige na. Ren, sabi, matbay na ba kong tubig? May naman kong tubig. Sabi ni Masabi si Senator Richard De Jesus, nagkukulugan pa yun kapag DP na nag-apot. O sa aga, babalikan ko yan ha. Roger. Paki-save mo tabi, chart ka na video ang chart. Babalikan ta sa aga ha. Okay, tabi. Tayo proseso tayo yan. Diba ang si Mayor Vic tabi, Renz, pakikunik mo itong report ni Luwens? Roger. Kay Mayor Vic itong nagpapang pasahero dyan sa Michelle ha. Roger. Yan ang monitor mo ito. O sige, babalikan ta sa aga, ta alas 9 na ugaring. Pero kahirak man kayo ng mga tao, istarang kinamok ini. Roger, tabi. Batay ning garo na sa kanal, garo sa mga binulo sa linabahan. Roger, ang nangyari Kulor puti. Paano ang kanal Paano ang kanal? Kaya araw kayo tabi BP ang kulay dahil lang ta nagkakaigwa man ki effort sa mga young fixing sa kanal. Idalaga ng kiklorin. Chlorine? Oo, tanganing dahil na ano ang chill na mo. I see. Okay. Kaya araw may chlorine, tanganing dahil starang kinamok. Roger. The best man. Dahil lang taday nga ni nagiro ang tubig. Mapapaluha ako kan report mo kan tabi rin. Papapahiga ako tayo na sitwasyon na yan. Roger. Kaya rakman kan mga tao, nag-effort na lang. Roger, tabi, BB. Kahaloy aksyonan. Okay, sige. Papalaw punta yan ha. Papalaw punta yan. Kita magibong pagi na maaksyonan yan kan gobyerno, kan DPWH ha. Roger, kita magibong pagi. Paramdaman mo kon saga ha. Roger. Tababalikan tayo yan tabi sa programa tayo. Roger, tabi, pero kung mapalap sa ibang mga programa, mas maray. Para ma-advance na ang aksyon ka, ha? Okay? Sige. Yan tabi, BB. Ang binagdag na informasyon dito sa luwas, lang dito sa tagas, Bergal Byron, Luna, DC, Jibinyos. Pangyari sa maabak, ha? Kaya rakman ka. Basta na po mga taga-tagas, tagigibo ang kipagi kan DCGB yan na ma-follow up tabi na bagay ng para mapatraba, ang kanal na masulsog lamang. Sulsugun ta ang kanal, ipasulsog ta sa DPWH para bumulos ang tubig na stagnant yan. Yung mananggada, panuon ng kanal, kulor puti na may chlorine pa lang para daistarang kinamok. Salamat po, Henry Maceda po ini. Depong personalan kita po, naghapot lang. Goodbye. Namipida